Par, par, par. Kalahngan en Kauno, aramas momour. Ih mwo, kalahngan en Kauno. Kak ahneki sapwellime roson. Kakehr konehdi. Wia? Ei, pwa. Nan mwowe, ahi mwowe sakaradahn keipweni pahn kupwuren Isipau, Wahumwil Likend, Nahnapas, Luhken Lengso, oh kitail koaros me patohwan kupwur wasa kiset. I patohda wasa kiset pwe I en wia sapwellimen Isipau kaping ong pwihn keisuh, kaunen pwihn oh soumas akan koaros. Amwail tungoal doadoahk me kumwail ahpwtehn patohwando me pil kasapahl kalahngan. Mwohnsapw ketin ingir amwail tungoal doadoahk oh kupwuralahr. Mwohnsapw ketin kupwuralahr kumwail pwihn keisuh, amwail tungoal nohpwein inkapwan me pwatemei. Mwohnsapw ketin kupwuralahr pwehki amwail nohn doadoahk laud oh ohdek laud nan pwihn keisuh, a amwail tungoal doadoahk pwatemei, lihli, paini pil iangala lihli. Wehwehki kumwail pwihn keisuh, nohpwein mahi, kumwail solahr pahn patohla pahn kupwur oh nohpwein kehp, ih amwail pahn kilehr patohla. A met iei sapwellimen Isipau kaping, kalahngan en kumwail pwihn keisuh. Kumwail pwihn keisuh kan, kumwail mwekid, pwe kumwail pitin nan. Kumwail pitin nan. men. Atail kasarawi me liliala. Ei, oh kin wereila. Ahpw pil. Soh, me rahn sarawio. Oh, ei, ei, ei. Mwahu. Kalahngan en amwail pil patohdo iang kawawihala. Kolokol o. Koaros nek. Ei. Kupwuren Kauno me kin pweida ansou koaros. Kaweid nan Mekete. No, so ko tu ina.